तू खुद की खोज में निकल। तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां, समझना इनको वस्त्र तू। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां, समझना इनको वस्त्र तू। ये बेड़ियां पिघल के बना ले इनको शस्त्र तू, बना ले इनको शस्त्र तू। तू खुद की खोज में निकल। तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी? चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी? ये पापियों का हक नहीं कि ले परीक्षा तेरी, कि ले परीक्षा तेरी। तू खुद की खोज में निकल। तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है, जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है। तू आरती की लौ नहीं, तू क्रोध की मशाल है, तू क्रोध की मशाल है। तू खुद की खोज में निकल। तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा। चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा। अगर तेरी चुनर गिरी तो एक भूकंप आएगा, एक भूकंप आएगा। तू खुद की खोज में निकल। तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। You move and search for yourself. Why you are crestfallen? Step up, as your existence, even the time is waiting for. Even the time is waiting for. The barriers staying on with you, don't take them as your clothes. The barriers staying on with you, don't take them as your clothes. Melt those barriers and then turn them into own weapons. Turn them into own weapons. You move and search for yourself. Why you are crestfallen? Step up, as your existence, even the time is waiting for. Even the time is waiting for. When the character is clean, then why you are in such a state? When the character is clean, then why you are in such a state? There is no right of the sinners to question you, test you, to question you and test you. You move and search for yourself. Why you are crestfallen? Step up, as your existence, even the time is waiting for. Even the time is waiting for. Burn them and make ashes of who has woven the net of cruelty. Burn them and make ashes of who has woven the net of cruelty. You are not the lamp of prayers. You are the torch of wrath. You are the torch of wrath. You move and search for yourself. Why are you crestfallen? Step up, as your existence, even the time is waiting for. Even the time is waiting for. Turn the well into flag. Even the sky will feel tremor. Turn the well into flag. Even the sky will feel tremor. If the veil fall on soil, a trembler will follow soon. A trembler
must follow soon. You move and search for yourself. Why are you crestfallen? Step up, as your existence, even the time is waiting for. Even the time is waiting for. নিজের খুঁজে বেরিয়ে পড়। কিসের জন্য হতাশ তুই? তুই চল, তোর অস্তিত্বের সন্ধানে আবহকাল, সন্ধানে আবহকাল। তোকে জড়ানো শৃঙ্খল সব, ভাবিস না ওদের বস্ত্র তুই। তোকে জড়ানো শৃঙ্খল সব, ভাবিস না ওদের বস্ত্র তুই। শৃঙ্খলদের গলিয়ে নিয়ে বানিয়ে ফেল অস্ত্র তুই, বানিয়ে ফেল অস্ত্র তুই। তুই নিজের খোঁজে বেরিয়ে পড়। কিসের জন্য হতাশ তুই? তুই চল, তোর অস্তিত্বের সন্ধানে আবহকাল, সন্ধানে আবহকাল। চরিত্র যখন পবিত্র তোর, তাহলে এই দশা কেন? চরিত্র যখন পবিত্র তোর, তাহলে এই দশা কেন? পাপীদের সেই অধিকার নেই, নেবে যে তারা পরীক্ষা তোর, নেবে যে তারা পরীক্ষা তোর। তুই নিজের খোঁজে বেরিয়ে পড়। কিসের জন্য হতাশ তুই? তুই চল, তোর অস্তিত্বের সন্ধানে আবহকাল, সন্ধানে আবহকাল। জ্বালিয়ে ভস্ম কর ওদের, যারা ক্রূরতার জাল বিছিয়েছে। জ্বালিয়ে ভস্ম কর ওদের, যারা ক্রূরতার জাল বিছিয়েছে। তুই আরতির দীপশিখা তো নোস, তুই তো ক্রোধের লাল মশাল, তুই তো ক্রোধের লাল মশাল। তুই নিজের খোঁজে বেরিয়ে পড়। কিসের জন্য হতাশ তুই? তুই চল, তোর অস্তিত্বের সন্ধানে আবহকাল, সন্ধানে আবহকাল। ওড়না উড়িয়ে ধ্বজা বানা, আকাশ কাঁপবে বারংবার। ওড়না উড়িয়ে ধ্বজা বানা, আকাশ কাঁপবে বারংবার। তোর ওড়না যদি মাটিকে ছোঁয়ে, তাহলে হবে ভূমিকম্প, হবেই হবে ভূমিকম্প। তুই নিজের খোঁজে বেরিয়ে পড়। কিসের জন্য হতাশ তুই? তুই চল, তোর অস্তিত্বের সন্ধানে আবহকাল, সন্ধানে আবহকাল।